بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يسر ولا تعسر، منك العون يا معين. الدرس الخامس. Таханлера вай урок пхоьалгӀа урок ю. الدرس الخامس аьлла. ТӀаккха вай урокан цӀе ат-таӀриф аьлла, иштта урокан цӀе ю вай. Ал ат-таӀриф аьллачу хенахь вай дуьйцуш дерг хӀара ал ду, хӀоккхахь долу хӀамза, лам дуьйцу вай, ат-таӀриф бохург а иза билгалъеш. ХӀума, билгал йоцуш йолу, неопределённый йолуш йолу хӀума, иза определённый йиш долу ал бохуш долу маьӀна ду цуьнан, ал ат-таӀриф аьлча. Ал ат-таӀриф, хӀинца цуьнан правила ю. Ал ат-таӀриф, таӀриф бохуш долу ал, хӀума и шиъ и, хӀума бохург, оцу меттехь долуш долу и хӀамза, и лам дуьйцу цо. ХӀума и шиъ и, хӀамзату васлин, васли хӀамза ду. Васли хӀамза бохург хӀун ду? Хотталуш, соединительный хӀамза боху маьӀна ду цуьнан. Дош хотталуш долу хӀамза ду, ва ламун, лам бу. ХӀинца хӀокху меттехь дерг а дуьххьарлерниг хӀамзатул васли ду, шолгӀаниг лам бу. Заидатани, сов баьккхина. Сов даьккхина бохург хӀун ду? Ахь муьлхха дешан и тӀетуьхначу хенахь, оцу меттехь хӀамза, лам тӀетуьхна хуьлу ахь, но оцу дешангахь сов даьккхина тӀетухуш ду ахь. Оцу деша орам тӀера ца хуьлу иза. Аллатани таттасилани, и шиъ хоттало, и хӀамза, и лам, и ду-кх и ал ат-таӀриф, и шиъ хоттало, би аваилил асмаин накирати, билгал йоцуш йолу цӀерашех. Неопределённый йолуш йолу цӀерашан хьалха тӀекхета уьш, оцу хьалха хоттало уьш, литаӀарруфихӀа, цо иза билгалъеш, и цӀераш билгалъеш. Мислу, масала, хӀинца хӀокху меттехь ал ду. ТӀолиб, студенто. ХӀинца оцу студентан ал тӀекхеччи, ат-тӀолибу олий иштта дӀахӀутту, ат-тӀолиб. А тӀолиб аьллачу хенахь студент, дешархо ву вай иза. Муьлхха дешархо ву иза, неопределённый ву. А вай цунна хьалха ал тӀекхеччи, ат-тӀолиб аьллачу хенахь, иза тӀаккха билгал ду, определённый хуьлу иза. ТӀолибатун, студентка, дешархо ю. Ат-тӀолибату, ал тӀекхетта. Хьакъибатун, тӀоьрмаг бу, портфель. Ал-хьакъибату, цунна ал тӀекхетта. ХӀинца вай самавйинчу хенахь, хьакъибат аьлчи ал тӀекхетта дац, иза билгал дац иза. Муьлхха тӀоьрмиг бу цо буьйцуш берг. А ал-хьакъибату аьллачу хенахь тӀаккха билггал тӀоьрмиг бу цо буьйцуш берг. Цундела оцу алах ал ат-таӀриф аьлла, хӀума билгалъеш долу ал ду иза. Цул тӀаьхьа ахькаму ал ат-таӀриф. ХӀинца и ал ат-таӀриф долуш долу, хӀума билгалъеш йолу али ахькамаш дуьйцуш ду, церан правилаш юьйцуш ю. Дуьххьалера правил муха ю? Яджибу изхару ал ат-таӀриф, ваджиб ду ал ат-таӀриф, иза гучудалар. Изхар бохург гучудалар ваджиб ду. Иза вакъаӀа баӀдахӀа, цул тӀаьхьа девзачу, цул тӀаьхьа деанчу хенахь, оцу ал ат-таӀрифал тӀаьхьа деачи, хьарфун мин хьуруфил изхари, изхар хьарфашех цхьа хьарф деачи, тӀаккха ал ат-таӀриф иза и лам гучуболу боху. Гучуболу бохург хьадуьйшу и элп. Ал-къамар олий хьагучудолу и лам. Ва хӀия, уьзуш и изхар хьарфаша, 14 хьарфан, 14 хьарф ду. 14 буква ду иза. Дуьххьалениг алиф ду, ба, алиф бохург и хӀамза ду-кх иза. ТӀаккха ба, джа, хьа, ха, Ӏа, тӀаккха гӀа, фа, къ, к, м, в, хӀ, я. Уьш изхӀари элпаш ду. Мислу, масала, ал-къамар. ХӀинца къамар аьллачунна хьалха ал тӀедеана, хӀинца оцу ало иза билгал дина, определённый дина иза. Цхьаъ и ду. ШолгӀа оцу ал бохуш долу оцу ламал тӀаьхьа догӀуш дерг къаф буква ду. А къ бохуш долу буква вай изхӀар элпашна юкъара ду. ХӀокху изхӀар элпашна юкъара ду иза, къ. ТӀаккха цо хӀун до боху, и изхӀар элпашна юкъара хилчи, и лам гучуболу. Гучуболу бохург хӀун ду? Хьабуьйшу иза. Ал, ал-къамар олий, хьадуьйшу иза. Масала, ал-яду. Лам изхӀар элпашна юкъара ду, цундела, то есть и я изхӀар элпашна юкъара ду, цундела и лам хьабаьшша ал-яд аьлла. Ал-байт, ал-вахьид, ал-къалам. Уьш изхӀари элпаш ду. وتسمى لام ال التعريف. Ал ат-таӀриф болуш болчу ламах цӀе йоккху. هي иза في هذه الكلمات. ХӀокху дешнашкахь. ХӀокху дешнашкахь болу оцу ал ат-таӀрифах, оцу ламах цӀе йоккху, ал ат-таӀриф долуш долу ламах цӀе йоккху. ХӀара бу-кх цо буьйцург. ХӀокху болу лам. Цунах цӀе йоккху ламан къамария. Къамар, бутт, бетт, хӀун олу цунах, лунный лам олий. Лунный лам бу иза. وحروف الإظهار, а изхӀар хьарфаш, хӀинца вай деш долу изхӀар хьарфаш, уьш حروفا قمرية. Церах лунный букванаш олий, церах цӀе йоккху. لأن ال التعريف, оцу ал ат-таӀрифу, ал ат-таӀриф долчохь, ظاهرة гучудолу боху, لفظا аларгахь, дешехь гучуболу и лам, عند هذه الحروف, хӀокху хьарфашна гергахь. كأن النجوم, сийдарчий гучудаларх тера, сийдарчий хиларх тера, تكون ظاهرة гуш, عند القمر, бутт болчу хенахь. Бутт болчу хенахь вайн сийдарчий го-кх вайна, тӀаккха и сийдарчий гарх терра, и элпаш долчохь лам гучуболу боху цо. Масала, ал-къамар аьллачохь, оцу меттехь и изхӀар элпаш долчохь лам гучубаьлла, и лам гучубаларх терра и изхӀар элпаш долчохь. И гучубаларх тера ду боху цо. Масала, малх кхеччу хенахь, то есть и бутт болчу хенахь сийдарчий гучудолу-кх вайна, иштта и гарх тера ду боху, и элпаш долчу хенахь и лам гучубалар. ХӀара масал далош аьлла ду цо. كأن النجوم تكون ظاهرة, сийдарчий гуш хиларх тера, عند القمر, бутт болчу хенахь. Цунах тера масал далош аьлла цо. Цхьа правил и яра. ХӀинца цо аьлларг ас юха аьлчи, къамар бохучохь, ал-къамар олий, и лам гучуболу боху оцу меттехь изхӀар элпаш долу дела. ШолгӀа правил. يجب إدغام الحرف, оцу хьарфан идгӀам дар ваджиб ду, الذي بعد ال التعريف, оцу ал ат-таӀриф тӀаьхьа догӀуш долу, алан тӀаьхьа догӀуш долу хьарфан тӀехь идгӀам хилар ваджиб ду, إذا وقع بعدها حرف من حروف الإدغام, цунна тӀехь идгӀам хьарфашех цхьа хьарф деанехь. وهي, и идгӀам хьарфаш, 14 حرفا, 14 хьарф ду боху. Та ду, са ду, дал, зал, ро, за, син, шин, сод, дод, тӀо, зо, лам, нун, и элпаш идгӀам элпаш ду. مثل شمس. الشمس аьллачу хенахь хӀинца хӀокхунна ал ат-таӀриф тӀедеана, и ал ат-таӀриф тӀедеачи, оцу алан тӀаьхьа догӀучунна идгӀам дина. الشمس. Ал-шамсу ца олу. Ал-шамсу аьлча нийса дац. Цундела الشمس аьлла идгӀам дина боху. الثواب, الرحمن, الناس, царна идгӀамаш дина. وتسمى لام, ламах цӀе йоккху, ал ат-таӀриф болуш болу лам бу-кх иза. Цунах цӀе йоккху في هذه الكلمات, хӀокху дешнашкахь, لاما شمسية, солнечный лам олий цӀе йоккху, солнечный лам олий. وحروف الإدغام, идгӀам хьарфашех цӀе йоккху боху حروفا شمسية, солнечный хьарфаш олий церах цӀе йоккху. لأن ال التعريف, оцу ал ат-таӀриф خفية, иза дай ду боху, خفية لفظا. خفية, и дай ду боху لفظا аларгахь, عند هذه الحروف, оцу хьарфашна гергахь. То есть дай ду бохург хӀун ду, иза къайла долу, и лам къайла болу боху маьӀна ду цуьнан. خفية, и къайла болуш бу لفظا аларгахь, عند هذه الحروف, хӀокху хьарфашна гергахь. كأن النجوم, сийдарчий хиларх тера, تكون, сийдарчий تكون хиларх тера خفية къайла долуш, عند الشمس, малх болчу хенахь. ХӀинца малх болчу хенахь вайн цкъа а сийдарчий ца го-кх вайн. И малх болуш сийдарчий ца гарх терра, и лунный, и солнечный элп долчу хенахь, и идгӀам элпаш долчу хенахь, оцу меттехь и лам ца го боху цо. Ца го бохург хӀун ду, хьа ца боьшуш идгӀам до. Масала, шамс долчохь الشمس, الشمس ца олу, الشمس олу. КхоалгӀа правило. يجب حذف التنوين, танвин дӀаяккхар ваджиб ду, من الاسم المنون, танвин йинчу исмангара. إذا اتصلت به ال التعريف, цунах ал ат-таӀриф хоттаделла далахь. مثل طالب долчохь, الطالب. ХӀара ал тӀекхетта, ал тӀекхетчий цуьнан чаккхенгахь йолу танвин дӀаяьлла. كتابا, الكتابة. Танвин дӀаяьлла. بيت, البيت. طالبة, الطالبة. حقيبة, الحقيبة. Цхьа правил и ю шуна. Танвин дӀаялар. КхидӀа, إذا كان الاسم المنون, танвин йина долуш долу исам елахь, مضافا, и мудоф елахь, тӀаккха а дӀайолу шуна. مثل طالب جامعة ду. ХӀинца и мудоф боху хӀума вай Ӏамийна дац, делахь мудоф иза хӀун ду аьлча хенахь, ша кхечуьнга диллинарг ду иза. Вай маттахь аьлча, то есть طالب جامعة аьлча, университета студент боху маьӀна ду. То есть студент университетега виллина. ТӀаккха вайна хаа дезаш дерг пока хӀинца хьаала, и мудоф хилчи цуьнан танвин дӀайолу, иштта ала хиъча тоьуш ду. Вай мудоф тӀеӀамийчи, тӀаккха вайна хуур ду мудоф хӀун ю. А и Ӏамаелий, вайна хаа дезаш дерг мудофангахь танвин дӀайолу. И танвин хиллехь. طالب جامعة долчохь, طالب جامعة, хӀокхуьра танвин дӀаяьлла. كتابا المعلم долчохь, كتاب المعلم, хьехархочун жайна. Хьехархочун жайна аьлла ду. ХӀара мудоф ду, оцу мудофигара танвин дӀаяьлла. في بيت طبيب. في بيت طبيب долчохь, في بيت طبيب. Луьри цӀахь, цӀеновчохь. في بيت бохучохь танвин дӀаяьлла. Цундела кхачаме дерг хӀун ду? И танвин йолчу дешан ал тӀекхетахь, ал тӀекхетчий танвин дӀайолу, кхин маца танвин дӀайолу аьлчи, иза мудоф хилчий танвин дӀайолу. ملحوظة, примечание. تلفظ همزة وصل ال التعريف, и хӀамзатул васл, соединительный хӀамза дара-кх иза, и хьадуьйшур ду, ال التعريف, оцу меттехь долу хӀамзатул васли ду-кх иза. ХӀинца первыйниг вайн хьагуш дерг и хӀамзатул васли ду. И доьшур ду, хьаэр ду, بالفتحة, фатхьайца. Фатхьа хьаракат тухур ю цунна, إذا كانت, и далахь, في أول الكلام, къамел хьалха. ХӀамзатул васли къамел хьалха нислой, тӀаккха фатхьа туху. Мислу ал-къамару, хӀинца хӀара ал аьлла, и дуьххьалера долуш долу иза хӀамза ду. ХӀамзайн тӀехьа фатхьа вай тӀетоьхна ю иза. Ал-къамару аьлла. А и фатхьа цунна маца духуш ду? Иза деш хьалха, предложение хьалха и нисделча. Ал-яду, ал-байту, аш-шамсу, ас-саваб. Массарна тӀехь ерг фатхьа ю-кх. Ва и фатхьа иза къамел хьалха и нисделчи, цунна тӀехь фатхьа тухуш ду. Ва ла тулфазу, и доьшур дац, и хьаэр дац, и хӀамза. Иза канат, и хӀамза делахь, фи даржил калам, къамел юккъахь и деъча эр дац. Мислу хазал къамару. Хазал, хӀинца хӀара хаза дӀадаьккхича вай цул тӀаьхьа догӀург ал-къамар ма ду. Ва оцу меттехь долуш долу хӀамза гой шуна? Цунна тӀехь хьаракат яц. ХӀокхунна хьаракат ца хилар бахьана хӀун ду? Оцу юккъахь деана иза. Хазал къамару. Фил яди. Фил яди аьлчи, оцу меттехь хӀамзай тӀехь хьаракат яц. ХӀо хӀамзай тӀехь хьаракат ца хилар бахьана хӀун ду? Оцу юккъахь и дар бахьана долуш. Шин деш юккъахь. Фил яди. Къаламун, то есть фил яди къалам, карахь къолам бу. ТӀаккха наззифил байта, ахь цӀандий цӀийнов. ХӀинца наззифи ал-байта ду. Оцу меттехь хӀамзатул васли ду, оцу хӀамзатул васли хьадуьйшуш дац иза. Хьадуьйшуш дац бохург хӀун ду? Цунна тӀе хьаракат тухуш яц. Амма ас хьадуьйшуш дац аьлла, яз ца йиш Ӏан мегий суна аьлча, яз ца йиш Ӏан мегаш дац суна, яз ян йиш ю ас обязательно. А и яздинехь хӀинца суна дийша мегий аьлча, и хӀамза ала мегаш дац хӀинца. Оцу юккъахь деъний иза ала йиш яц. Ва-шамс ала йиш яц. И ва дацахьара тӀаккха эр дара вай, аш-шамс аьлла тӀаккха хьадуьйшур дара. Цул тӀаьхьа, иза зидат, совдаьккхича, тӀетоьхча, би аввалил исмил маърифа, оцу маърифат долуш йолу исам, оцу исман хьалха би ал, алций маърифат долуш долу исман совбаьккхича боху, ламул джарри, джардеш болу лам, хӀара лам тӀетоьхча боху. Шен хьалха маърифат йолуш йолу исман, определённый йолуш йолу исман лам тӀетоьхчий боху цо, хӀара бу-кх и лам, шина къовлар юкъахь берг. Фа яджибу хьазфу хӀамзати васл, и хӀамзатул васл дӀадаккхар ваджиб ду боху, ал ат-таъриф долчохь долу. ДӀадаккхар ваджиб ду. Мислу, хьовсал кхин, масала, мислу аьллачу хенахь ар-Рахьман ду. Ар-Рахьман. ХӀинца и лам бацахь вай иштта дуьйш, ар-Рахьман. ХӀинца и ал ат-таъриф долчун лам тӀебеънехь, тӀаккха хӀун дийр ду? И долуш долу хӀамза дин дӀадоккхуш ду, дин. Олуш дац иза, я яздеш яц иза. ТӀаккха дӀадаьккхича муха хуьлу? Лир-Рахьман, лир-Рахьман гуш дуй шуна? Лам, лам, ра. Лир-Рахьман. Цундела хӀамза аларгахь, яздаргахь дӀадоккхур ду, и долуш долу оцу хӀамзайна тӀе лам беача. Ламул джар, джар деш болу лам беача. Джар бохург и родительный падеж хӀоттош, и йиш лам цунна тӀе беанехь, тӀаккха дӀадоккху боху цо. Хьажал, хӀара родительный падеж хӀара ю шуна. Лир-Рахьмани. ХӀокхунара касар хӀунда дина хаьий шуна? И лам тӀе беана дела. ХӀокхунна касар дина лам тӀе беана дела. Цундела и лам тӀе беача хӀамза дӀадоккху. Лил-джанна. Лил-джанна. КхоалгӀаниг иза зидат, совбаьккхина балахь, совбаьккхина бохург хӀун ду, добавочный тӀетоьхна далахь, би аввал исмил маърифати би ал, маърифат йолуш йолу исам юй, ал тӀе а хоттаелла, определённый йолуш йолу исмана тӀетоьхна балахь, совбаьккхина балахь, ламул джарри, джар деш болу лам. То есть и ламул джар цунна тӀедеанехь боху. Ва вакъаӀа баӀда ал ат-таӀриф. И доьжжа далахь, то есть доьжжа далахь, ал ат-таӀрифал тӀаьхьа хьарфул лам, и лам хьарф деана далахь. Оцул тӀаьхьа. فيجب حذف همزة وصل, хӀамзатул васли дӀадаккхар ваджиб ду. ХӀамзатул васли. Ал ат-таӀриф ду-кх иза. وإدغام, идгӀам дар ду боху цо. ИдгӀам дар ду. وإدغام لام ال التعريف. Оцу лам ал ат-таӀрифан идгӀам дар ду. باللام الذي بعد ال التعريف. Оцу ал ат-таӀрифал тӀаьхьа богӀуш болу ламан чу къовлар ду. مثل لوح ду. Хьажал, хӀинца лавхьун аьлча хин хӀара дош ламца дӀадулуш ду-кх дуьххьара. Дуй ламца дӀадулуш? Ва оцу ламца дӀадулуш долуш долу оцунна жардеш болу лам тӀебеа. Ли аьлла хӀара тӀебеана. Ли. ТӀаккха, ну, порядок гойтуш хилча, хӀинца хӀокху масалай тӀехь иштта доцуша, лавхь бохуш долу дош хӀинца определённый ду. И определённый дича муха хир дара? Ал-лавхь хуьлу-кх иза. ХӀинца хӀара хьалха лам ба боцуш, ал-лавхьу дуй, ал-лавхьу. Определённый лам бу-кх цунна тӀебеана. Цул тӀаьхьа боху цо, и жардеш болу лам цунна тӀебеачи, жардеш болу лам. Кхо лам хуьлу-кх иза тӀаккха. ХӀара жардеш болу лам бу, определённый болуш болу лам бу, ши коренной хьалхара элп долуш болу лам бу. Оцу хьолехь хӀун дийр ду боху цо? Оцу хьолехь хӀара дӀадоккхур ду. ХӀамза, ал. И ал ат-таӀриф шиъ дӀадоккхуш ду. Шиъ дӀадоккхуш ду. ХӀамза дӀадоккху, и лам дӀадоккху. ДӀадаьккхича муха хуьлу? Лиллавхьи. Лиллавхьи. Лиллавхьи аьлча хин оцу меттера хӀамза дӀадаьккхина, лам дӀабаьккхина. ЛаӀибун аьлча хенахь хӀара дош лаца дӀадулуш ду-кх. Цунна ал ат-таӀриф тӀедеана, ши лам бу хӀинца. Юха цул тӀаьхьа жардеш болу лам тӀе богӀу цунна. ТӀаккха хӀун деш ду? Всё, эцу меттехь долу хӀамза и лам шиъ дӀабоккхуш, шиъ дӀадоккхуш ду. А и дӀадаьккхичи, лиллаӀиби, лиллаӀиби. Иштта хуьлу, лиллаӀиби. Гуш дуй шуна? Доцца аьллачу хенахь, ши ламца дӀадулуш йолуш йолу исам, цунна ал ат-таӀриф хӀокхахь тӀе а деанехь, юха цунна плюс жардеш болу, родительный падежеш болу лам тӀебеанехь, тӀаккха цуьнан хӀамза дӀадоккху, лам дӀадоккху. والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.